students of class 6. Welcome to the digital classroom of Dipti Digital School. Today's our subject is Geography, Chapter 4, Agriculture. Subject Geography, Chapter 4, that is our agriculture. In this chapter, we will study about agriculture. Okay? So, first of all, we get some knowledge about agriculture. That what is the meaning of agriculture here? Agriculture means the practice of growing crops or raising animals. This is our agriculture. It is a primary activity. It is a primary activity. The word agriculture is derived from the Latin words ager, that means soil, and culture. Culture means cultivation. Ager means soil, and culture means cultivation. With these two Latin words, our agriculture is derived. Okay? So, 50% of our world population which is engaged in agriculture, but in our India, 2/3 of its population is engaged in agriculture. Students, now we will discuss about topography. Students, agriculture requires some favorable topography. What is the meaning of topography here? The word which is topography here I am writing on the board, topography. Okay, this is the word. This means the study and description of the physical features. Physical features, as you know, the land, mountains, plateaus, plains, etc. of an area, and also need climatic conditions. Okay, all together it is known as topography. Now, one more word is there, arable land. Arable. Look at the board. Arable land. What is the meaning of arable land then? Arable land is that land which is suitable for farming or growing crops and vegetables. The land which is suitable for farming. Is that clear, all of you? Now, we are coming to the next section, that is, we have some economic activities. See, here on the first page, we have economic activities. Here it is given. First one is the primary activities. So, primary activities is one of our economic activity. See on the board, you can see the things which is related to the primary activities, like sowing of seeds of rice. Okay, you can see here also they are sowing the seeds of rice, planting the plants, okay, on the field. Okay, here you can see the picture. Here you can see the picture here also, and which is related, primary sector which is related to dairy products. Okay, see here these activities involved, that is these means primary activities which is involved in production or extraction of the natural resources. Okay, so natural resources जिसे हम लोग बोलते हैं natural resources किसे कहते हैं, that is our संसाधन. Now activities in primary activities like growing crops, you can see
rice crops, they are growing over there. Rearing livestock. Over here you can see the cows. Okay, here cows gives us milk, right? So that is our also one livestock. Fishing, rearing silkworms, and collecting silk are primary activities. See here, these are all related to the primary activities. Say fishing also there, okay, and the logs of a tree is also kept over there. Okay, so you can see on the board various primary activities which is shown on the board. Now we will go to the secondary activities. This is our secondary activities, which includes what? Involve processing of the natural resources. For example, flour obtained from the wheat plant is baked into bread. This is an example of secondary activities. You have, देखो आप लोग क्या करते हो, आटा जो है वो गेहूं से ही ना आता है, पहले गेहूं को उत्पादन किया जाता है, फिर उसके बाद गेहूं से क्या निकाला जाता है, आटा से फिर हम लोग क्या करते हैं, फाइनल आउटपुट मिलता है हमें, उससे हमें क्या, हम लोग उससे क्या बनाते हैं, ब्रेड बनाते हैं, है ना, ब्रेड रोटी जो भी आप बोले, ठीक है। तो इसे हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी एक्टिविटीज, जहां पर इनका काम होता है। सो दिस इज आवर सेकेंडरी एक्टिविटीज, this is our secondary activities. So in these secondary activities you can see that some pictures which is given on the board, that means ये जो pictures जो दिए हैं आपको, which gives us some, that is the here second picture you can see that there in this second picture manufacturing is showing, okay. So packaging of foods which is showing over there. Secondary activities, here you can see the sauce and the achars, okay, pickles, that is. So आपको दिखाई दे रहा है ना, सॉस कैसे बनता है आपको पता है, वो भी हम लोग जब बनता है तो वो प्रोसेसिंग में ही जाता है, ठीक है, बन के जब पैकेजिंग में आ जाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं फाइनल प्रोडक्ट्स, सो आउटपुट बोलते हैं। और यहाँ पर जो दिखाया गया है दिस इज द मैन्युफैक्चरिंग, यहाँ पर क्या हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, ओके, जहाँ पर पैकेजिंग वगैरह होता है। सो here it is given there is a baking process which converts the products obtained from natural resources into a finished product. So similarly ये जो हम लोगों ने देखा ये this secondary activities, this is our second economical activities. Is that clear all of you? आप लोगों को समझ में आ रहा है ना? Now our third part of economic activities, that is tertiary activities. You can see the tertiary activities which is given here. आप लोग क्या करते हो, पहले प्लांट को लगाते हो, फिर उसके बाद उसका क्या होता है, फ्लावर आता है, फिर उसका क्या होता है, फ्रूट्स आता है। तो फ्रूट जो है वो हम लोगों का क्या है, फाइनल प्रोडक्ट है। तो ये हमारा टर्शरी एक्टिविटीज में आता है। टर्शरी एक्टिविटीज में ट्रांसपोर्टेशन एक्सेट्रा आ जाता है। देखो क्या है, these activities यानी कि tertiary activities provide support to primary and secondary activities. So primary और secondary activities के बगैर ये tertiary activities fulfill नहीं होगा। So through various services, for example, the farmers grow wheat but they do not bake bread. Yes, this is an example. The wheat has to be transported to the बेकरीज, डायरेक्ट खेतों से ही ब्रेड बनता है, इसीलिए उसको जो व्हीट है उसको फैक्ट्रीज में ले जाया जाता है, वेयर दे मेक द, तो वहां से क्या बनाया जाता है, फ्लावर बनाया जाता है। फ्लावर मतलब जैसा आटा है ना, गेहूं का आटा बनता है, फिर उसके बाद देन बेक ब्रेड। टर्शरी एक्टिविटीज इंक्लूड टेकिंग केयर ऑफ बेकिंग, एडवर्टाइजमेंट्स, इंश्योरेंस एक्सेट्रा, इन सब का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। सो ये है हम लोग टर्शरी एक्टिविटीज। सबको समझ में आ रहा है ना? Now after this we will go to the farms. All of you
we have 3 farm system. Okay, so first of all थोड़ी देर पहले आपको बताया गया इनपुट, प्रोसेस एंड आउटपुट. तो ये जो इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट है ये फार्म सिस्टम का ही एक हिस्सा है. जैसे एग्रीकल्चर और फार्मिंग में भी टर्म्ड एज ए फार्म सिस्टम. ओके, सो इनपुट्स में क्या होता है? अ फार्मर यूजेस सीड्स, फर्टिलाइजर्स एंड इक्विपमेंट्स टू ग्रो प्लांट्स. फार्मर क्या करता है? वो सीड्स, फर्टिलाइजर्स और इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल करता है. किस लिए? प्लांट्स को ग्रो करने के लिए. सेकेंड, दैट इज द प्रोसेसेस. प्रोसेसेस में क्या है? द लेबरर्स हु विल वर्क ऑन द fields to grow plants, he needs to carry out plugging, seeding, weeding and harvesting.